Isebe lezemfundo liceba kuyiqukumbela inkqubo yogonyo phambi kokuba iqale ikota yesithathu. Phambi kokuba zivalwe izikolo, ingingqi Nelson Mandela Bay yeyona ibinezinga eliphezulu lolosuleleko ephondweni. Umphathiswa uMotshekga uthi amanye amaphondo sele ehambela phambili kule nkqubo. And I can tell you some provinces extremely impressive. KZN by Tuesday, because I've not seen yesterday's ones, they were at 68,000. So by Tuesday, KZN was already at 80% of what they were supposed to do. I guess between yesterday and Friday, they would have finished up. Ukanti, uMotshekga umile ngelithi zikhona izicwangciso ezibekiweyo njeba izikolo zivaliwe. And I'm glad again, Cabinet allowed us to keep the grade 11s and the grade 12s for 2 weeks for support and extra classes. Kusenjalo imibutho yotishala ibongoze abo bengekabhalisi ukuba baze ngaphambili. Singatsho sithi kaloku nje sisantya ekuhanjwa ngaso nokwenzeka kwezinto apho kungakhange kuvakale ngxelo zamagingxigingxi. Singatsho ukuthi sisonelisekile. Ukuzothi gangu ukuba ngaphaya kwe-270,000 abantu abathe bagonywa kwicandelo lezemfundo sukela iqalile le nkqubo. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMonti.